Roda Bergen a 14 ans, l'âge auquel un Kazakh de l'Altaï se doit de maîtriser un aigle de chasse. Roda se rend chez son oncle, le cheikh Paoli, un notable important du clan des Jantiki. Il vit dans le district de Delun, à l'ouest de la Mongolie. Le cheikh Paoli est une barbe blanche. C'est ainsi que les Kazakhs surnomment affectueusement leurs aînés. Il est aussi un aiglier fameux dans toute la province d'Olgi. Paoli est en effet l'un des derniers maîtres capables de dresser des aigles de l'Altaï à la chasse au loup. Cette pratique ancestrale de la chasse au loup avec des aigles avait fortement impressionné Marco Polo, qu'il a décrit dans le livre des merveilles du monde, rédigé à la fin du XIIIe siècle. Le dressage des aigles à la chasse perpétue la tradition kazakh qui relie les trois grands prédateurs de l'Altaï: le loup, l'homme et le royal rapace. L'aigle incarne l'âme intrépide des guerriers. Les Kazakhs capturent de préférence des aigles femelles, plus fortes, plus féroces que les mâles. Avec une femelle, il leur est également plus facile d'exprimer la tendresse qu'un homme affiche rarement dans une société traditionnelle aux mœurs rudes. Au début de l'été, Paoli et Roda partent dans les montagnes à la recherche d'un jeune aigle pour le futur chasseur. Paoli a repéré un balapan, un aiglon qui n'a pas encore pris son envol. Paoli prodigue les derniers conseils à Roda pour que le garçon s'empare aisément du précieux compagnon que le ciel lui destine. Ces vallées âpres des contreforts ouest de l'Altaï, à 2500 mètres d'altitude, sont le berceau des peuples kazakhs et des aigles royaux. La mère est sans doute partie chasser pour nourrir son aiglon. Roda doit s'emparer du balapan avant qu'elle ne revienne. Le jeune rapace est un aigle royal de l'Altaï. À maturité, il pèsera une dizaine de kilos pour une envergure de 2,5 mètres à 3 mètres.
байқа мен андағы арқамен сарасы қой бері қарай. Өзің мықтап отырып, бекініп отырып. Үйге домалап ақырып демей, бұл бас тоқтатып бұл арқылы. Добре. Босат. Босат. Оп, прямо. Оп, бисмилла. Балапан көңілімде. Келсем бар ғой. Асықпай тастың оңай келмедісі. Ай, жақсы болды. Жақсы болды. Өте жақсы болды. L'aiglon a soif. Il halète. Dès qu'ils seront rentrés, ils lui donneront à boire. C'est une belle femelle. Ses ailes sont amples et bien proportionnées. Ses serres puissantes. Rodin a de la chance. Son aigle promet d'être une championne. L'aigle dissipe les ténèbres du cœur de l'homme, dit le proverbe kazakh. Dans chaque foyer, un aigle apporte sa lumière. On accoutume Balapan aux bêtes du troupeau. Il ne faut pas qu'elles considèrent les chèvres et les moutons comme des proies. Durant la période communiste, les troupeaux ont été confisqués et collectivisés. Les migrations étaient réduites et leurs itinéraires dictés par la planification centralisée. Lors du retour à l'économie de marché, beaucoup d'éleveurs kazakhs, comme Paoli, ont racheté leurs troupeaux et renoué avec le mode de vie traditionnel. Certaines brebis délaissent leurs petits après la mise bas. Il fait encore froid et l'agneau nouveau-né qui flageole sur ses pattes malhabiles à l'arrière du troupeau a peu de chances de survivre. Les prédateurs rôdent, à l'affût de proies faciles.
жақсы болды. Мықты жігіт болдың ғой сен қолыңды көпті болған. Ем құйындағы іш етпейді. Demegen, la femme de Paoli, abreuve l'agneau transi d'une décoction de racines fortifiantes qui va lui donner de la vigueur. Plus tard, Roda le ramènera à sa mère. Мына өшетті енді керек амға салып қайтып қайшылығысына апарып сәлі. Ей, қойың туып бармасын, қозың тоңбасын, барыңа тез бар, ә? Же. Ой, есің же. Же. Ей, екеуі секейді кетті. Ал енді есемізді дағы. Ал есемізді. Ал. Ай, секейді. Durant l'été, les bêtes sont rassemblées et confiées à des bergers qui les conduisent dans les hauts pâturages. À la fin de l'estive, les troupeaux regagnent la vallée. Les béliers et les boucs sont pleins d'énergie pour les saillies de fin de saison. On sacrifie les bêtes dont la viande, conservée au froid, sera mangée durant l'hiver. Les abats seront consommés tout de suite. Pour les Kazakhs, le loup est le miroir de l'homme. Il prête à sa chair des vertus médicinales. Chaque organe du loup consommé est censé guérir l'organe humain correspondant. En expliquant à son jeune compagnon comment l'aigle a percé le crâne du loup avec l'étreinte de ses serres, Roda s'imprègne de l'esprit de la chasse. Roda approfondit sa connaissance des aigles auprès des chasseurs de son clan. Son cousin Rongar lui apprend à chausser l'aigle de mitaines de cuir qui protègent ses pattes des morsures des renards et des loups.
No kram болады. Ал түргіп кетеді енді. Түргіп кетіп қалай енді. Ал жақсы Ал енді. Сау. Адам ұқсақ. Мынау құстың қарамаңдай қара қасқат. Kaoli, le père de Roda, est lui aussi séduit par le balapan de son fils. Kaoli montre à son fils comment on immobilise un aigle d'une simple pression des doigts. 지금 타타. L'entraînement de balapan se poursuit. Kaoli travaille son équilibre. Le rapace en aura besoin lorsqu'il sera perché sur le bras de son maître durant les longues chevauchées de chasse. Les cours élevés du Cachemire sur le marché mondial ont conduit les Kazakhs à élever davantage de chèvres. Plus voraces que les moutons, elles dévastent les pâturages. L'aridité s'accentue et devient inquiétante. La glace économise l'eau du seul puits de la région. Les femmes sont les gardiennes du patrimoine du clan. Cet hiver rude qui s'annonce promet de nombreux tracas. Енді біздің шал таңертең ерте түлкі қарайды ғой. Таңертең таң атып келе жатқанда тұрамыз. Атын алып мінеді, оны құсын қолына қондырып алып тауға шығып кетеді. Сонарда түлкі қарап тауға. Сонан кешке келгенде кейде түлкі алып келгенде ұрыстық баламыз. Түлкі алып келсе жақсы көріп құйрығын майлаймыз. Ол түлкі алып жырғатып келдік дейді. Сөйтеді ғой. Ол түлкіні сатамыз дегенмен жақсы ғой пайдалы. Тамақты кесті. Тамақ тігеміз. Енді бұрын мынада Біз оның бәрін арамсынбаймыз. Құсты. Ана төрдің алдына әнжерге байлап қоямыз. Сөйтеміз. Құрақтар екіден үштен байлайды ғой. Сөйтеді. Қонақтар анадан былай байлап. Бұлай шаңғысы екіден үштен бар ма? Мен атам айтты. Әлгі орынғалар ойсырап, ортаңнан бір күн кеткел. Осы ғанеғ болып отыр ғой. Кетіп қалған күні ғана мысалы. Андақ сөздеріңізді неменеге дәптерге жаза беріңізші, айтқан сөздеріңізді жаза беріңізші дейді. Адыңыз әлі жүрді ғой ма? Неше күн жүрді? Сымында жүрді ғой. Бүгін пәукен көз жұмылтып сендер тұз-тұзыңнан үйтіп қалап жегенде ертең ұрып бағы жоқ қой, бәрін шамасы келмей жатыр боқа екеуің шалдырсық. Balapan est maintenant habitué à ce perchoir instable. Les oscillations de la corde ne la déséquilibrent pas.
Koyunca herhalde. Yine değil. Sonunda buna ben daha iyi 6 aydan sonra vurup onu siz büyüdü. Hani onu yoksa biraz sizi gönderirsene kavursun tesis. Sonra gene hangi cuvasına Aujourd'hui, Paoli enseigne à son neveu une étape cruciale du dressage. Beni gördün mü? La ligature des plumes de l'aile et de la queue empêchera l'aigle de s'enfuir. Osna bitiyle mıktap bayraysın. Al ortadan bayrağını getirdim lan. Kay taraf çeşitlik mi dedi koy? Kay tabii. Liés ensemble, 5 des grandes plumes de la queue suffit. Privé de son gouvernail, l'aigle ne pourra pas prendre de l'altitude. Bundan buna belli oluyor ki heysel. Bu zaman iyi ki garajı verirsin. Buna cibiri көп olmaydı. Buna usulda kaytı ben daha ayrı olgandan keyin үйгө киргенден keyin карасам билет бетип көрмөйм мынаны билдиң бе? Мынаны бетип көрмөйбүз бетип. Сонса мынаны бетесиң. Сонса биткенден keyin караса деп байлап ене турга кондуруп тургуза баштап мынаны. Не мыкты казыкка, не өзүбүз белдеуге, осуга мындан мыктап байламасаң, болбой ал сулаң кушканда мынаны чеш. Уктуңбу? Мынаны чеш, экөөңүн кереши. Тамагыңыз. Мына кабагы üstüne bir çüngüdөгөн келгенде, сонун карамына üstüne көрдүң алды карама. Көзүңүз я. Сиздин көзүңүз. Менин көзүм. Жакшы, сен де таниды го. Сен ем деп отур эмеспиз, менин ем мураңга деп отур эмеспиз. Мына осундай дережеде, мына осундай гана этип мына Balapin est nourrie comme une athlète. En 2 jours, elle dévore un lapin ou une marmotte que Rhoda tue dans les collines. Trempée dans de l'eau tiède, la viande a la saveur de la chair fraîche et encore palpitante. L'entraînement au vol commence. Chaque fois que Balapin se pose sur son gant, Paoli la récompense d'une patte de lapin. Chaque jour, Paoli rallonge le vol du jeune aigle. Rhoda doit s'habituer à recevoir sans faiblir le poids du rapace sur son bras. Les loups ont déjà dévoré beaucoup de bétail dans la vallée. Rhoda est envoyée en reconnaissance. Ici, un mouton a été égorgé il y a peu. D'après les empreintes, le prédateur est une bête puissante. Depuis la disparition de leur proie naturelle, décimée par les braconniers ou par la chasse commerciale, les loups se rabattent sur les troupeaux. Ils se sont accoutumés à la présence de l'homme et se montrent de plus en plus impudents.
Teminde otur koy. Jasarın kırab oturma. Sizden görüp aytıp oturuz. 68'de. Jasarıp otur koy ya. Ama sen jasarımsın. Ha, sen jasarıp otur. Mineki. Siz de geçmeyiz. Siz koyunsuz koyuşunuz. O aleyküm selam. Ama siz ne var? Kalman boşalım. Beni ördüm diyor. Taipak, le chef du clan des Jantiki, attend le rapport de Roda. Ke. İyi döndürsün be. Kaldırın aman. Koluyu kayda. İyi. Sen aygayla aytıp bitkince sağına kaçmadı mı? Kaçmaydı ki. Kaçmayım ekin. Lorsqu'il raconte sa rencontre avec les loups, Roda ajoute un épisode à la longue saga de son peuple. Aytken bitken kişiler bolsa sodarmenen avlap sütüge bolada. Sıkırgılgende sonda kaskırdan Depuis Janibek, l'ancêtre légendaire des Kazakhs de l'ouest de l'Altaï, les clans se nourrissent d'histoires de loups, d'aigles et de troupeaux. İşte algılanmagan. Al Janibek degen kişinin şeşesi Kadiçe degen kişi boluptu. Akesine atışın butun kırabatım. Yani Kadiçe degen kişi jerik bop, kaskırdın etine jerik buladı ki. Sosan sütüp жүргенде Janibek tuvadı ki. Ay men bala görgüm yok. Sonra kozumuzun berjağında kırat jerde iki kaskırdır. Janibek tasın arasında yuktap jatır. Koslananda terskeyce jatad aman esin. Sosun parkına iki kaskır жоқ болып кетеді. Әксіге көрінбейді. Андан әксіге көрінеді, жоқ болып кетеді. Сосын қайтып келіп баласын оятып, ойса қозы қайда? О қозым әлі жатырмын, мен өзім ұйықтап жатырмын дейді. Соны нағашы біле қояды. Жанибек сенің көкберің бар екен. Сіз маған бір ат беріңіз дейді. Ат беріңіз деген соң Пәленбай деген көкдөнен бар, көкдөненді берейік. Көкдөнен берейін дегеннен кейін сонымен ол көкдөненді алмайын деп бала тұра кеп қашады. Болғанда темір. Al jipet al. Al jipet atını. Қайда келе жатсың? Түлкіңнен де ал. Апам тымақ тіккісі Сен тымақ киесің бе мынадан? тымағым ес. Аударып көрсетіңізші мама ар жақ. Avec les peaux de loup et de renard, les femmes fabriquent des toques ainsi que des cols et des poignées de pélis, dans le style traditionnel des pasteurs de l'Altaï. Қашан тартты дейсің оны? Барған күннен 2 күннен кейін мені іздеп.
Buradan benim dalamız oy ben ettirmiş atamız öldü yakıldı. Ayttık emes be. Ondan kısılıp elde kayterim bilmey. Сонда айтадарың қайтыс болғанда не істейсің? Жетіп келді. Міне мынауыңыз іркіліп келеді. Les intérieurs chaleureux et colorés cultivent la joie intérieure qui permet à ce peuple spartiate de supporter la dureté d'un monde minéral inclément. Les femmes jouent un rôle discret mais décisif dans la culture kazakh. Мына жақта тарып кетті. Созылып кетті. Ой қой қылдап тұр тұрыз. Мына жерден кетіп мына жерден. Емес. Маған бірақ саптай қалды. Енді Мынау неге мынау? мына жерін сөгіп алып қазір саламыз ғой. қайта Бірақ бір қарадан саламыз. Les styles ornementaux propres à chaque lignage se transmettent de mère en fille. Мына ортасындағы 4 түйіні. Мынау жарты чарт. Les mariages brassent les motifs. Ainsi, l'ornementation s'enrichit sans cesse de nouvelles variations. Ала. Мен мынаны құр дейді. Маған ана түйгіздердің несін маған айтып беріңізші біраз. Анда түспейміз бе? Les motifs s'inspirent du milieu naturel de l'Altaï. Мынаны. Мінереу немелерінен таспа деп. Мынау ала құрт дейді. Ала құрт. Ала құрт. Мына жүргеннің бәрі мынаны ала құрт дейді міне. Мына тұрған ирек дейді мынаны. Қол тұрмашы ғой мынау. Мынау арасына келген қол тұрмаш. Енді ана басыныкі болғандаған. Нақ қошқар мүйіз мынау ғой міне. Сыңар мүйіз. Сыңар мүйіз. Сыңар мүйіз. Мынау қошқар мүйіз. Мынауыз ғой. Үшкіл деп айтады. қой дегенде мысалы ол бір малға тояды ғой қазір жесе өйтпейді атақ керек сондықтан көп қырып малдан қанша зиян келтіреді мына біздің жерімізде баяғы малменен өсіп өнген тіршілігіміз малда болып біздің Мұхаммед бай деген кісінің осында малын мына жерде қалың 1000 қойы бар кісі еді осыдан бір 100 басты малды қырып кетті осындан әр жерде баяғы тек ол емес талай кісіге зияндығын келтіріп üstüp жатыр. Roda colporte la nouvelle dans la vallée. Ne var? Kaydan gelirsin. Ja. Taipak lance une grande chasse au loup à laquelle il convie tous les chasseurs. Ospan sera-t-il des leurs? Жуастасы. Осындай тәсілдері болады мына құсты. Осыны қойған білдің? L'aigle d'Ospan est une ternique, une femelle de 4 ans. Elle a fait ses preuves à de multiples reprises. À chacune de ses victoires sur le loup, le prestige d'Ospan s'est accru. Жазылып шығады. Ал мынау басқа уақытта бүйтіп байлақ қойғанда бұл сонда қолынан шығып кетсе, бүйтіп кетсе, қашып кетпес үшін байлақ үстінде нәрсе істейді мынаған. Жан енді сонымен де осыны келсе мен рахмет енді бара қоясың. Жақсы бар. Ospan et sa ternique répondront présent et la chasse sera belle. Roda porte l'invitation de Taipak au Tcherouk, le clan voisin, proche des Jantiki. Қасқырға көбейіп кетті. Онда жақсы бол ертең қарай. Осы өлкөдө каскыр бар екен ғой, иә? Қасқыр көбейіп бара жатыр. Нарының сарысы қырам болады. Kwambai, le chef des Tcherouk, porte avec allégresse et fermeté ses 80 ans sonnés. Алтайдың албаты кісінің қолына түсе бермейді, осыны қақпаман ұстап алдым. Дем балапын екен. Албаты кісінің қолына түсе бермейді. Енді мына ағиғыма қасқырды көрсететін болсаң ұстап қалады. Kwambai tire un orgueil légitime de son taspan à épaules blanches de l'Altaï, le plus recherché des aigles royaux. Мен саған нәрсе айтып кішкене мына бүркіт туралы нәрсе айтып берейін дегенде. Мынау Алтайдың ағиығы балапан деген осы мына кісіге қарайтын жақ иығында. Une envergure exceptionnelle confère à l'aigle royal de l'Altaï une puissance supérieure à celle de son proche cousin, l'aigle royal de la steppe.
Өстіп атамдар айтып отыратын осындай ағиық болады деп. Алтайдың Алтайдың ағиығы. Қанда біткен нәрсе ар жағында. Көрмеген осы ағиық. Les Tchérouks se rendront avec joie à l'invitation de Taipak. Les barbes blanches des deux clans se rencontrent chez Paoli pour arrêter les modalités de la chasse. Өзімнен қазір енді солай түскен жоқ оны өтірікті білмейді ғой. Енді басқа бірге жүргенде чалдардың құстары түсте тарайғасы. Кім деген чалды құс? Бүркітбай деген чалдың құсы, Шермен деген чалдың құсы. Аланды ма сонда? Comme toujours, ils se remémorent les aventures du passé. Certains n'hésitent pas à les embellir et la moquerie affectueuse est de règle. Сіздің мынауыңыз әдемі ғой енді. Сізде Тайып, бүгін қанша жерге қайда барып келдіңіз? Баладар батынып кетіп қалған, жаяу жүремін бе. Кеше қайда барып келдіңіз жоғары жоңға? Сіз қайда барған жүкіз? Қайсы? Сұрма? Көрін пойып қап дәнен өтеміз. Мұқамет байдыңыз бар ма екен? Ай, көрін бе, ештеме. Үрім біте қоймыз болсын, досың көп болсын, қасың жоқ болсын. Осы отырған қалайық, тек саман болып келешіл тағы да осындай науыз. L'islam kazakh est un islam pastoral, ouvert et généreux, proche de la religion des origines. Басыңыздан бір Кәдімгі чарлатын соның бәрін алады ғой. Жатып бір ақ. La joue de mouton est un morceau de choix. Par tradition, elle est offerte aux convives le plus âgés. Басты біреуіне тұлсығын өзіңізді қаратып қосқа деп беріп қойып. Кім пышағын қоя тұрып, Зұрқ қас. қана жалғай берсін. Ана біреу шақыр. Ал, келмес жүр. Келмес жүрікке бар. Екі қолда. Мұхаммед Бейлер'in Ola ne kadar? Ekran sakal et. Sakalda kızda kıyım. Geldiğinde başım hep sakal. La montagne est si aride que les Kazakhs, comme beaucoup de peuples nomades, dépendent étroitement de leurs bêtes qui leur fournissent l'essentiel de leur nourriture. Содан мен одан қорыққам жоқ. Қой тұстай сап маған ырылдағасы мен тасты алып ап жерден жіберіп қайта тас жіберіп сонан әйтеу ырылдаған соң қуып жіберіп мойнында мылтығым бар болатын тағы да атып жіберіп әйтеу шөшін тұрып қуып жібердім. Оның алдында бір қасқыр кезігіп тағы да таспен ұрып өйтіп қуып жіберген болатын. À l'aube, les chasseurs de la vallée sont rassemblés près de la maison d'hiver de Paoli. Les clans des Itel et des Naiman se sont joints aux Jantiki et aux Cheruk. Les chasses collectives sont rares et chacun a envie de briller. Aujourd'hui, l'honneur de chaque clan volera sur les ailes des aigles. Les plaisanteries et les bravades masquent l'anxiété. Chaque chasseur se demande: mon aigle sera-t-il à la hauteur? Sera-t-il courageux? Bugün evde avdayım işte.
Plus qu'une simple chasse au loup, le rassemblement est une célébration collective de l'esprit des ancêtres. Chaque chasseur espère remporter le trophée. Lorsque le loup sera terrassé, il criera à plein poumon le nom du héros ancêtre de son clan. Les chasseurs gagnent la montagne du froid, près de la frontière chinoise, là où Roda a repéré les loups. Les barbes blanches avec les meilleurs aigles se posteront sur les hauteurs. Les jeunes chasseurs rabattront les loups dans la plaine. Pour sceller l'entrée de Roda dans la confrérie des chasseurs, Pauli a laissé au garçon l'honneur de lancer son aigle Jana sur le loup. C'est Jana, aidé de Taspan, l'aigle de Kwamba et le Tcherouk, qui ont terrassé le loup. Pauli rayonne. Sa Jana lui a fait honneur et il a pu crier très haut le nom de son ancêtre Janibek.
femmes saluent le retour victorieux des chasseurs avec des morceaux de fromage séché. Les Kazakhs ont dressé la yourte dans les pâturages d'été. Les ancêtres ont été honorés. Leurs noms ont résonné de nombreuses fois dans l'Altaï et les loups ont cessé de harceler les troupeaux. Tez gelingler ey, çarığa kalın koy. Жылдам gelingler. Paoli s'en va accomplir un devoir douloureux. Mais aucun chasseur kazakh ne peut se soustraire à cette obligation. Bunu baktık, bunu kızgın gördük, baktığım bayrağım. Après plusieurs années de vie commune, les chasseurs kazakhs rendent leur règle à la vie sauvage. Les meilleures femelles sont marquées avec des bandes de tissu. Les chasseurs en quête de balapan puissants et braves guetteront les aiglons de ces mers remarquables. Bir vakıtta bulduk, жақсылыққа келелdik, екеуміз енді. Осылар artık бақыт болмайды, сен келгеннен бері маған бақыт орнады, бала шағам аман, мал басым аман. Мен аман жүрем. Ой, жақсы бар еді. Айладым қарашы. Un compagnon sauvage vole à la rencontre de Jana. Leur descendance perpétuera l'alliance de l'aigle et du chasseur kazakh.